Hindustánor zominor mazé uggúa bái loiyóre, uggúa alem loi, uggúa awam bái loiyóre, uggúa alem bái loiyóre bicí bondú accíl. Uggúa alem ar uggúa awam, fonná tonná no foré diri. Ek cómor mazé nizor awam bondú zibá asé íba duniyattún fúrai giyé goi. Duniyattú fúra zonor fore alem bondú híbattún fet furer, añár bondú tó duniyattún fúrai giyé goi, añáttún bicí fet furer. En hoité nizor bondúre yad gorí táite táite eddin alem híbaye nizor bondúre hóabot dekédde, "Ó añár bondú, one keén asón?" En zettót mazé fusár goijjé. Héttót mazé híbaye hoódde, "Alem bondú, añár bondú, añí bicí ocántit así, bicí perecanir hálotor mazé así." Hoóde, "Añár zerfua zibá asé," híbattún uggúa zerfua accíl. Ki bóle? Fuain accíl de bana uggúa. Awam bondú híbattún fuain accíl de bana hozon? Híbaye ki? Maiyafua. Maiyafua híba to botkar de. Maiyafua híba sára din morotfua fúañre fúañre, alga furucor fúañre fúañre obudi haz goré. Beforda ikká ikká sole. Honódin mar hotá no mane. Agagura zagói de, hoçé zagói de, hoói no fare. Híndilla botfeli ókkol goré. Híndilla maiyafuain nái? Ehón Bangladecór mazé híndilla ói giyói de, hédinna dekílam de, híndilla boardingor mazé maiyafuain ól bára lole tákibo, boarding ala alga furucor fúañre contact tákibo, ze honó morotfuattún cáheda fura goittó mone hoódde óile boarding yiánot ai faribá, yiánor mazé maiyafua hazer nazer asé. Boardinge boardinge maiyafuain ól rum loile táikke de, íba góttun 1 mac, 20 din, 15 din, héen héen sófor loiyóre aigiyói diya. Halloi contact goijjá, boardingor malik loiyóre contact goijjá. Etu morotfua ól aní aní dibo, hon rumot zabi, hé rumot zaiyóre foóñsai der goi. Thiañ yó bicí no bóle, 500 thiañ, ho thiañ? Morotfua híbattún thiañ diya foribó de hodún? 5 minit ba 10 minit, hé dui cómot de eriya. Zaiyóre 500 thiañ de, bilding ola zibá asé, boardingor malik, híbaye 300 thiañ loi féle, maiyafuare de hodún? 200 thiañ. Uggúa alem zaiyóre fusár gorér, "E maiyafua, obudi ze haz gorór tui, tui dinor mazé income hodún ó tottún? Amodini hodún ó? Tui hodinolla aiccós?" Hoóde, "Añí 1 macolla aiccí, ba 10 dinolla aiccí de eçé sófor loiyóre. Añí aigiyói de eçé, maa bafottún eddúre tériyóre." "Toi, tui de eçé aiccós, tottú income hodún ó?" Hoóde, "Añáttu dinor mazé 800, 9000 income ó." Hodún bóle? Uggúa morotfuar fisali maiyafua híbaye fade ho thiañ? 200. Ho thiañ? 200 thiañ fadde bóle. Te ela hísab gorí soó na onora. 200 thiañ zodi morotfuar fisali, uggúa morotfuar fisali fa, 9000 thiañ furaité íbattún hodún beça añgela foijjé hísab gorí soó sai. Hé, 200 thiañ, 200 thiañ ódde óile ek dine 9000 income óile, 1000or mazé hozon? Fañszon. 1000or mazé hozon? Fañszonor mazé 1000. Yá 9000or mazé no fañse hodún? 45. 45 zon raite dine zamai gólaiye híbaye. Allahu Akbar. Ín onoráre sótti góthona boyan gorí de dhairek. Keén goijjé hone hobo, Allahu Akbar. Oh, endilla borbad giyé, endilla borbad giyé de, zomanar hálot endilla borbad giyé de. E Cék Wahan, góthona ekkán hoilam de, onottú yad asé de né? Aijja Islam dórom nefrot goijjé, Allaye nekkar maiyafua uggúa aní diyé. Hindustanor mamela keén, e maiyafua híba beci obudi haz goré, morotfua óile ikká zagói de, hoçé giyé hoóidde no fare. Nizor alem bondú híbaye, zeéñtte niki awam bondú híbare, mori giyói de híbare hóabot deikké, "Ó bái, one keén asón?" Héen zettót mazé fusár goijjé, héttót mazé hoódde, "Ó bondú, añí bicí ocántit así. Añár maiya zibá niki asé, íbare añár fokkottún diyan mesej diban. Añí bicí ocántit así buli hoiba. One añár fokkottún diyan mesej añár maiyare foóñsai diba." Hobar mesej? Diyan. Ek nombor mazé óiye de, añár maiyafuar ekkín bála ói zaibolla hoiba. Forda sári diyé de íntun fordar bútore ai zaibolla hoiba. Añár maiyafuare gom ói zaibolla hoiba. Obodi morotfua ólottún, obodi morotfua ólottún basi táibolla hoiba. Óbodi morotfua ólor fuáñre fuáñre ekká ekká no zaibolla hoiba. Mutamut añár maiyafuare bála ói zaibolla buli hoiba. Ek nombor mesej. Añár maiyafuare bála ói zaibolla hoiba. Dui nombor mesej yián fúnai diba de. Ó añár bondú, dui nombor mesej óiye de, añár maiyare kessú añálla, añí perecanir halot de tolla, añí ocántir halot mazé así de tolla, añálla kessú faille dan sákot goríbolla buli hoiba ya. Ek nombor bála ói zaibolla hoiba, dui nombor mazé faille añálla kessú dan sákot sódka herot goríbolla hoiba. Hóab yián deikké. E alem híbaye nizor bondúr zerfuare ikká de ikká górot zar no fa. Ikká tuaisar no far, ikká tuaisar no far, ikká tuaisar no far. Engiri tuadde no far. Bafor hotá din yián zerfuare fosai dibálla engiri tuadde tuai no far. Bout din foijjonto guzori giyé goi, tuaile tuai no far. Ek din na buzurgo híba endilla eri diya bilor dhákottún zargói de somot. Endilla bilor mazé, endilla eri diya zagar mazé uggúa dhi asé. Dhi híbar mazé saádde, ó bondúr maiyafua híba dhir mazé zaiyóre beforda óiyore gusól gorédde dahá zar. Kiyóre gusól goré bóle? Alem híbattún maiyafuar dháke zaiyónnan bicí niforot lager. Maiyafuar dháke zonnán bicí corom lager. Zaim ne no zaim, zaim ne no zaim. Maiyafuare beforda, honó forda nái. Endilla honó ekkán forda sára zagar mazé gusól gorér. Endilla zagar mazé zaiyóre mui kengori hotá din yián foóñsai dim. Híyan ó sinta gorér. Ar ek dhákottú sinta gorédde, añáre to añár bondúye hotá din yián foóñsai dibálla hoil. Añáttu to yián zimma boni táigiyé goi, hámaka añáttun foóñsai diya forer. En hoiyóre híyan ó sinta gorér. Añáttu to yián hámaka hoi donnan hók accíl. En hoiyóre mone mone fáisala goijjé de, háir zeén ók, nizor monoré kontrolor mazé rakí, nizor sókoré kontrolor mazé rakí, nizor damagoré kontrolor mazé rakí, aró aste aste maiyafuar hañsé gil. Ó añár bondúr maiyafua, onoré tuáñmodde bicí din foijjonto ói giyé bái. Uçe tuáñr lot no fomor, eçe tuáñr lot no fomor. Bout din foijjonto toré lot faiyóm. Tor baf bóle bicí ocántit asé, tor hóabore hóabe deikkóm de. Tor baf bóle bicí perecanit, tor baf bóle bicí ocántir mazé asé. Añáre tuáñr bafe diyan hotá tuáñre foóñsai dibálla buli hoiyé. Ek nombor mazé hoiyé de, ó maiyafua, aziya tuiyó mor zerfuar bútore, tui ekkána gorí obodi hás gorér dintún firi aái zagói bóle, obodi hás no goris bóle, gom ói zagói bóle, bála ói zagói bóle. Ek nombor hotá. Dui nombor mazé de, ó maiyafua, tui bóle faille kessú bóle tor bafolla dan sákot gor. Tor baf ocántit asé de, ocánti dur ói zagói fán. Hén zettór mazé hoiyé, e maiyafua híbaye ettór mazé guccá gorí hoódde, añí honódin bála ói zai no faijjúm, añáttun forócor fore ikká dikká gúra foribó, añí honódin gom ói zaiyum, añí honódin gom ói no faijjúm, añí honódin forda loiyóre zai no faijjúm, añáttun beforda sola foribó, añáttun forócor indor fuañti gúra foribó. Juab de féle sáñte sáñte. Ar ekkán hotá hoiyé de, tor bafolla faille kessú dan sákot goris bóle. En zettór mazé hoiló, maiyafuaye hoódde, añí bafolla kessú gorí no faijjúm. En hoiyóre gusól gorédde cómot mazé ek cúllu faní loiyóre, ek muc faní loiyóre, faní nor mikká melat maijjé. Engiri foóirar faroré fanígin melat mariyóre hoódde, añár bafolla yián bade ar kessú gorí faittám no. Accá giyói, bout din bade alem bondú híbaye nizor awam bondúr amottú hóabot dekér. Ó bái, ken asón? Eé? Ken asón? En zettór mazé fusár goilló. Bondú híbaye juab de, ó bái, alhamdulillah, bála asóm, bicí kúcit asóm. Íbaye fusár gorér, one ziyán niki diyan hotá tuáñr maiyaré foóñsai dibolla buli hoilá. Kintu ekkánó no goré, Maiyafua de gom no óiye, onolla dan sákot de no goré. One kiyólla bála asó de, añáre ekkána gorí zanai do na. Hoóde aññí kiyólla bála así de hoói faro né? Añár maiyare one zeéñtte guccá goríyoró, añár maiyare hotá ín foóñsai dibar cómot de añár maiyaye guccá goríyore, zettót mazé niki ek muth faní doriya uore, ó foóirar faror uore zettót mazé melam marilo, éttu mazé uggúa fanír fúça uggúa lokór matár mazé foijjé. Lok íba endilla hóiran ói giyé dé, ek fúça faní hái no faronor zoriya. Lok íba mori zaito sar, gorome mori zaito sar, tirace mori zaito sar. One zeéñtte niki faní gún ore mikká meram marila, hén cómot mazé ekkíni gorí fanír fúça lok íbar matát zettót mazé foirilo, lok íbaye e faní hín háiyore endilla gorí Allar hañsé dua gorér, "Allah, e manúiccá Allah, ze niyot diye niyottánore fura gorí de Allah. Ziyánor zoriya Allah, mor jannan aziya basa gilo Allah." En hoiyóre lok íbaye Allar hañsé dua goijjé, Allah Rabbul Alamin e lok íbar duar usilai e manúic íbar kobor azabore maf gorí dibolla, alhamdulillah. Botkar maiyafuain ól endilla asé né nái? Agagura obudi morotfua loi duredde héndilla botkar maiyafuain asé né nái? Héndilla beofa maiyafuain ókkol asé né nái? Aziya morotfua loi beofa goredde héndilla morotfua maiyafuain beci beci asé né nái? Aziya tuáñr zamai ekkán niroc buli hoi, tuñí te areggúa manúic loiyóre tui puk-pak gorór. Allah Rabbul Alaminor faisala accíl de. Allah Rabbul Alaminor doftoror mazé leká asé de, tui maiyafua híba morotfua hítar loi leká asé de tolla. Morotfua híbar loi ek dóiye diri, ekkána gorí normal foijjí buli, niroc foijjí buli, ekkána gorí gorif óiye buli, tui morotfua híbare zajjara maror, morotfua híbar loi beadobi gorór de ó maiyafua. Aziya tui maiyafuaye morotfuar loiyóre beadobi goijjó de no. Allar nobi janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "لو كنت آمر أحدا لأحد أن يسجد لأحد، لو كنت آمر أحدا أن يسجد لأحد." Añí Allar nobi zodi honókiyóre, honókiyóre sójda goríbolla buli hukum goittám, "لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها." Allar nobi hoódde, añí maiyafuaré hukum goittám de, order goittám de, ó maiyafua zati ól, tuáñra nizor cámire, nizor zamaire tuáñra sójda goró ya. En hoitám, Allar fokkóttun sójda goríbar hukum no de de tolla. Sójda gorá Allar baade honókiyóre jaiz nái de tolla. Añí maiyafua ólore, nizor zamai ólore sójda goríbolla hukum no gorí de. Hétolla hukum no gorí de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Meraj zettót mazé gil, Meraj gil de cómot mazé, Merajottún aizar goi, Merajottún aizar goi de cómot, aónor fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Idor namaz foribálla zar Idgar mazé. Idgar mazé kiyór namaz foribálla zar de? خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في أضح أو فطر. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ekmatro kurbanir Idor namaz foribálla zar otóba Romzanor Idor namaz foribálla zar. فمر على النساء, uggúa maiyafua ólor jamator dhakottún zar. Idor namaz foritto zaibar cómot uggúa maiyafua ólor jamator dhakottú zar. Maiyafua ólore hoódde, قال: يا معشر النساء, ó maiyafua ólor jamaat, تصدقن, tuáñra sodka goró, فإني أريتكن أكثر أهل النار. Ó maiyafua zati ól, tuáñra beci beci sodka goró. Kiyólla? Añáre zeéñtte Allah Rabbul Alamin Meraj Corif loi giyé, jonnot sair goráiye, jahannam sair goráiye, jahannamor mazé sair goráiye de cómot mazé, jahannamor mazé añí beci bák, beci bák maiyafua ólore lot failam. Bicí bák maiyafua ól jahannamor mazé lof failam. Ó maiyafua zati ól, bicí bák maiyafuain jahannomi de tolla. Jahannamottún basibálla tuáñrare ucúd dahái demor, dabai dahái demor. Ó maiyafua zati ól, tuáñra sodka goró goi, jahannamottún basi faribá. قلن, maiyafua ókkole hoódde, وبم يا رسول الله؟ Ó Allar Rosul, añára maiyafua zati ól, bicí bák maiyafua zati ól jahannomit kiyá? En zettót mazé maiyafua zati ól fusár goijjé Rosulottún. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame juab der, قال, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, تكثرن اللعن وتكفرن العشير. Ó maiyafua zati ól, tuáñra bicí bicí óiya noóiya laánot goró de tolla, óiya noóiya jáñçar bari maró de tolla, zamai ólor naformani goró de tolla. Yíanor haroné tuáñra maiyafuain ól, bicí bák maiyafuain jahannomi. تكثرن اللعن وتكفرن العشير. Dui lombor mazé tuáñra maiyafua zati ól bicí jahannomi de kiyólla hoi faro né? Tuáñra maiyafuain ól zamair naformani gorónor haroné tuáñra maiyafuain ól, bicí bák maiyafuain ól jahannomi diya. Ó maiyafua zati ól, aziya zamair naformani gorónor haroné, aziya óiya noóiya jáñça bari maronor haroné, óiya noóiya laánot gorónor haroné, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñra maiyafua zati ólore añí bicí bák maiyafuain jahannamor mazé lof failam. ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن. Allar nobi hoódde, tuáñra maiyafua zati ól akol nakes ónor foriyó, akol hom tákonor foriyó, din hom tákonor foriyó, tuáñra maiyafuain zati óle morotfua ólore endilla fagol banai felo de, morotfua ólor matare héng gorí fela faro de, morotfuar elomdar morotfua ibare fazela ekkuare borbad gorí fela faro de, elomdar morotfuar matare fel gorí fela faro, demak ala morotfuar matare fel gorí faro de. E maiyafua zatottún aró hono maiyafua zati ól, hono jinis morotfuar demakore fel gorí fare de, maiyafua zatottún aró hono jinis no dekom. Tuáñra maiyafuain de ek nombor morotfua ólor demakore fel gorí faro de, tuáñra maiyafuain ól ek nombor maiyafuain bicí fel gorí fela faro. Etolla maiyafua ólor fitnattún basi táka foribo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ما تركت بعدي على الناس فتنة أضر على الرجال من النساء. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, duniyar mazé añí morotfua ólolla bicí fitna hísabe, bicí nuksan hísabe, manúic ólor bútore bicí fitna óiye de, morotfuainnolla bicí fitna óiye de, yián óilde maiyafua ólor fitna. Kiyór fitna? Etolla arek hádisor mazé formadde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. Tuáñra duniyattún basi táiba, maiyafua ólottún basi táiba. وإن أول فتنة في بني إسرائيل كانت في بني إسرائيل. Foila fitna óiye de, وإن أول فتنة, foila fitna óiye de في بني إسرائيل, Bani Israilor mazé كانت في النساء. وإن أول, foila saator mazé أول فتنة في بني إسرائيل كانت في النساء. Bani Israilor bútore ek lombor foila fastik fitna óiye de, yián óiye de maiyafua ólor fitna. Ó morotfua zati ól, tuáñra maiyafuar fitnattún basi táiba. Hozorot Anas rodiyallahu taala anhu hádis rewayat gorer, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádis rewayat gorer de, لأحدثنكم حديثا لا يحدثكم أحد بعدي. Ó sahaba keram ól, añí tuáñrare uggwá endilla hádis boyan goromor, ze hádis añí Anas moronor fore tuáñrare hono sahabaye hádis íba boyan no goribo. Íba ki hádis? يقول, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, من أشراط الساعة أن يقل العلم ويظهر الجهل ويظهر الزنا. Ek lombor mazé kiyamotor bicí bicí alamot ól asé de, ere bútore e hádis íbar mazé fañssán foijjonto alamot zikir gorer. Kiyamotor alamot ól beci beci hádisor zoriya zikir asé. Hér bútore hádis ibár mazé kiyamotor fañssán alamot zikir asé. من أشراط الساعة أن يقل العلم. Ek lombor mazé elóm homi zaibói goi, dini elóm homi zaibói goi, Kurani elóm homi zaibói goi, manúic ól duniyabi elóm loiyóre fori zaibói goi, duniyabi elóm bade kessú no táibo, Kurani elómore dam no dibo, hádisor elómore dam no dibo. Ek lombor mazé dini elóm homi zaibói goi, Kuranor elóm homi zaibói goi. Yáni kiyamotor ek lombor alamot. Aijja só duniyar mazé tuáñra ki, náki dinore beci dam dor, náki duniyare beci dam dor? Uggwá sadaron dui kelas, tin kelas fonná forileyó, ibá enjor hamor mazé gorileyó, 12,000, 13,000 beton der. Zibá sára 12 bosór foijjonto endilla dhail hái hái fonná foijjíl, endilla uggwá alem sábore, endilla háfes óile endilla uggwá alem sábore. Aijja 5,000 foijjonto beton dite endilla boro ói zargói de. Ó musolmanor morotfua de maiyafuain ól, elóm yián endilla homi zaibói de, elóm homi zongói mani, yián óiye de endilla elóm homi zon kiyamotor alamot. Manúic ól endilla waz mahfil fúnibolla aijja uggwá alem tuwai no faibo, fotowa fusár goríbolla alem tuwai no faibo, hótom fora dibolla alem tuwai no faibo, somajor mazé imam sáb banaibolla alem tuwai no faibo, waz goríbolla, boyan goríbolla, nosiyot goríbolla alem tuwai no faibo. Ulumare Allah Robbul Alamin duniyattún furai félaibo. Uluma óiyore lob no faiba, duniya Allah Robbul Izzote elóm yián duniyattún furai félaibo. اتخذ الناس رؤوسا جهالا. Alem tuwai no faiyóre manúic óle zibá niki boro jahel, ítare lidar banaibo. Ítare lidar banaiyóre tattún sual goríbo. Mosola ókkol sual goríbo, فافتوا بغير علم. Ede elóm sára fotowa dibo, فافتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Te nize gumra ói zaibói goi, aró beci beci manúic ól ete gumra gorí félaibo. Beci manúic ete gumra gorí félaibo. Héndilla elóm hoiyóre Allah Robbul Alamine ahéri zomanar mazé tuli félaibo. Hé hísafe kiyamotor alamot ólor bútore ek lombor alamot, hádis ibár zere ek lombor alamot ki hoilam de? No matuwa, elóm homi zongói. أن يقل العلم ويظهر الجهل. Dui lombor mazé jahelana zindigi agagura foli zaibói goi. Jahiliyot yián agagura foli zaibói goi. Zamane jahiliyotor mazé manúic ól zendilla niki jahel accíl. Maye fua forisoi no dito, fuaye ma forisoi no dito. Maiyafuain ól dol bani bani aró endilla bazar banai banai, bazarot zai zaiyóre zenar bazar ókkol kúlito de. Maiyafuain ólore gura gura maiyafuain óle koboror mazé mari félai dito de. Dehayatul Kolbi, uggwá boro sahabi ibá, sahaba óibar age mulke Cámor mazé tejarolla zai. Mulke Cámot hoçé zadde? Tejarolla zadde cómot nizor bouwore nosiyot goredde, "Ó añár bibi, tor gorbor bútore asé zodi, ibá zodi maiyafua dóile, tui hé tukkunor mazé maiyafua ibáre mari félabi." En hoiyóre nosiyot goijjé Dehayatul Kolbi ibá. Ibá mulke Cámor mazé giyé goi, nizor zer fuare eriyóre, nizor zer fua gorbor bútore asé. Maiyafua zettót mazé gorbottún giyé goi. Ehón maiyafua beci cúndor de tolla. Nizor maye zer fua óile ibáre kotol goríbolla razi no ó. Bout bosór baade mulke Cámottún ó Dehayatul Kolbi ailo. Maiyafuaye nizor bouwe, nizor zer fua zibá accíl ibáre kotol gorí félaibolla hókum goijjíl de. Aziya kotol gorí no féle. Ek din na nizor bouwore hoódde, "Añár bibi, añár zer fuare añáre ekkána gorí do, marketor mazé marketing gorí zaibolla, marketing goitto zaibolla," en hoiyóre cáñzai mazai gusol asol gorónor fore nizor zer fuare marketing goríbolla buli loi zar. Loi zaite, loi zaite, loi zaite marketot zade zaga yián boi no zar, gunsir bútore golar goi, gunsir bútore golai golai nizor zer fuare loiyóre atikka gunsir bútore zai, endilla gat kura kuris kuris cúkur de félaiye, kure kurer, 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 kurer. Zerfuaye hoódde, "Abbazan, one marketing goríbolla zaibo hoila de, en izi bizi zolor mazé kella loi aila, eçe kella gat kuror?" En zettót mazé fusar goijjé, hono juab no der, kuitte kuitte gat kuronor fore nizor zerfuare façar hái mari aró hemmikká gola di félai loiya. Héndilla zamana lasottún nizor zerfuar monot uçí aró Janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé házir ói giyói. Ó Allar nobi, zomane jahiliyatin bad diyóre añáre ekkán gorí musolmanor kolima forai do, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima fori felailo. Hétolla ek lombor mazé kiyamotor alamot ki hoiyé de? An yaqillal ilmu, elom homi zaibo goi. Wa yazharul jahlu, jahelana zindigi agagura fori zaibo goi. Wa yazharuz zina, zena am ói zaibo goi, agagura zena bare kessú no zaibo. Sok zena, hát zena, theng zena, mobailor mazé hotá hoi hoi sára rait, sára zibon bór aziya guná goródde maiyafual. Ek lombor mobail solodde, kiyamotor maçor mazé asami óilde mobail solaiyol. Tuáñr imanoré hondilla gorí hárai felor hoi faro né? Sára zibon zibon raite dine tui Facebook ot de YouTube ot guli guli eçe ekkán dinor hotá, bála hotá fúinto no sór. Hon maiyafuaye keéngori nas gan gorédde, góror mazé gúm zai gúm zai aró balicor mazé neçiye neçiye sódde, musolmanor morot fadde maiyafual. Aziya tuáñlla bóli, tuáñlla mobail ibá bic bic de hoi faro né? Mobail sola háram de hoi faro né? Mobail solai faribá, bála jinis zodi aiyé fán gorí do, háraf jinis zodi no aiyé fán gorí do dile, tuáñr mazé mobail solan nan jaiz asé de. Allah Rabbul Alamin añárar mobailottún basibálla toufik nosib formok. An yaqillal ilmu wa yazharul jahlu wa yazharuz zina wa yaqillar rijal. Sair lombor mazé morotfua zati ól homi zaibo goi. Ahéri zomanar mazé morotfuain homi zaibo goi, maiyafuain beci ói zaibo goi. Fottí elakat sailé ehón maiyafuain beci né morotfuain beci? Maiyafuain beci. An yaqillal ilmu, elom homi zaibo mani duniyar mazé elom homi zaibo goi, an yaqillal ilmu wa yazharul jahlu wa yazharuz zina wa yaqillar rijal. Morotfua zati ól homi zaibo goi, yián óilde kiyamotor alamot. Wa taksurun nisa. Fañs lombor mazé óilde maiyafua zati ól beci ói zaibo goi. Eto beci óibo de, eto beci óibo de. Hatta yakuna li khamsina imra'atan al qayyimul wahid. Allar nobi janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ahéri zomanar mazé maiyafua ól eto beci óibo de, eto beci óibo de. Uggwá morotfuar fisali 50, 50 maiyafua foribo bóle. Hawá? Uggwá morotfuaye 50, 50 maiyafua cádi goribo. Te cádi howále jaiz asé de ummote Muhammadiyalla? Sairgwá, sairgwá loi cádi óileyo 40 sówá foijjonto maiyafua loi zenar mazé mubtala óibo. Endilla uggwá uggwá maiyafua óle házar házar morotfua ólore jahannamor mazé loi zaibo. Hoçé loi zaibo bóle? Jahannamor mazé loi zaibo. Hé hísafe maiyafua ólor fitnattún añárar maa boin ólore héndilla gunáttun basibálla, zamar formandari goríbolla toufik nosib formok. Faribó de né, incállah? Górot talim, mosóitot talim, góror mazé zaiyerin hoódiri, maiyafua ólore warning diya foribó, maiyafua ólore bála nosihot gora foribó, maiyafua ólore tui baijjere gom gorí no faribá, maiyafua ólore nosihot goríyore gom gora foribó. Hotá hoitó sailam de maiyafuaindor sombonde, kessú ettefakor sombonde, somodon nai ela. 10ta farai giyé uá. 10ta farai giyé. Allah Rabbul Alamin añárar maiyafua ólore nekkar boniyóre duniyattú zaibálla toufik nosib formok. Zamar naformani no goríbálla. Héndilla. Europe countryr mazé ki hoiyé de? Musolmanor morotfuar culture dekí, uggwá musolman, musolmanor morotfua híba loiyére, Kiristanor maiyafua híba loiyére, bandóbi, bondú, hílla hílla óigiyoi. Tará kúb ezzone ezzone deká dekír mazé, endilla dahá cíkkir mazé bóut forisoy óigiyoi goi tará. Hár cómor mazé Kiristanor maiyafua íba zaite musolmanor morotfua híbare lot fa. Ekmotto e musolmanor morotfua híbar Solafira dekíyore, ítar kalcar dekí, ítar hotábattiri bála lagiyóre, Kiristhánor maiyafua híbaye hoódde, "Ó añár bondú, one ekkána gorí farile, onor hotábattiri, onor solafira añáttun bicí gom lage, one faille añáre ekkána gorí onorár kolima forai de félo." Ki bóle? Musolmanor kolima forai do. En hoiyére morotfuaré hoiyé. Morotfuaye hoódde, "Ó añár bandobi, añáttun bicí dhor lager. Onore zodi aññí ehón musolmanor kolima, Islamor kolima, ibá zodi aññí onore forai didde óile, añáre Kiristhán ólor zetará lidar asé, onor maa baf óite loiyóre, añár maiyare kiyólla musolmanor kolima forai diyó?" En hoiyóre añáre kotol gorí félaibo, añáre mari félaibo. En hoiyóre maiyafuaré hoódde, "Añáttun bicí dhor lager, aññí toré musolmanor kolima forai no fariyum." En hoi juab de félaiye. Maiyafuattún mone no mane. Ammóttu aiyóre hoór, hoódde, "Tuáñr kolima forai do, forai do." En hoiyóre ammóttu aiccé, barbar, barbar zettót mazé ailó. Musolmanor morotfua íbaye hoódde, "Honókiyóre no hoibi, hotá bicí amanot rakibi." En hoiyóre musolmanor morotfua híbaye e maiyafua híbare musolmanor kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Aziya Kiristánor maiyafua híba musolmanor morotfua híbarore Islam dormo kobul gorí félaiye, alhamdulillah. Kobul gorónor fore cupke, cupke, cupke Allar ki gorér? Ebadot gorér. Cupke, cupke gorér. Kiyá? Maa baf ókkole hoói faille maiyafua íbare céc gorí félaibo. Kiristán ólor manúic ókkole hoói faille maiyafua íbare mari félaibo. Maiyafua íba dhorai dhorai har ebadot gorér? Allah Robbul Alaminor ebadot gorér maiyafua dhorai dhorai. Zehón ekkán no zanile nizor bondú morotfuattún husar gorér. Zehón ekkán mosala husar gorér, morotfuattún husar gorér. Zehón ekkán córiyotor elóm hásol gora foillé yó morotfua íbattún hásol gorér. Aziya héen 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 bout zomana foijjonto guzori giyé goi. Maiyafua íba cupke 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 luwai luwai aró Allah Robbul Alaminor ebadot gorér, honókiye hoi no fare, honókiye hoi no fare. Maiyafua íba iman ainné de yián honókiye hoi no fare. Ek dinna maiyafua híba duniyattún fura giyé goi. Duniyattú fura zonor baade maiyafua híbare maiyafuar maa bafe loi zaiyóre ó Kiristán ólor ziyán sita hala asé, Kiristánor sita halar mazé dofon diya. Zibá morotfua asé, étattún bicí ocánti lager. Ó Allah, Allattún dua gorór, Allah. Maiyafua íba uggúa mumen maiyafua, mumena maiyafua, uggúa dindar maiyafua, tui Allah Robbul Alaminore iman anonor foriyó, tui Allah Robbul Alaminor ebadot gorónor foriyó ekkán musolmanor koborostanor mazé dofon ói no fare. Kiristán ólor sita halar mazé dofon ói foijjé Allah. Maiyafua híbaye azi Islam dormo hoiyóre honódin zahér gorí no fare. Ó Allah, aziya mottú bicí fet furer. Maiyafua íbaye iman nosib ónor foriyó, maiyafua íbaye Islam dormo kobul gorónor foriyó, aziya uggúa maiyafua híba musolmanor koborostar mazé dofon ói no fare. Ehóno zetará Amerika, Kanada zar, Amerika, Kanada zetará zar, onorattún hóbor nái tará hon hálotor mazé asé de yián. Bout zon foijjonto añár loi kol goré. Aññí eçe binna eggúa kelas gorá, binna fonná forai de Amerikar mazé komputar loiyére. Eçe bout zon maa baf ókkole, ítarar maa baf ókkole goli goli hoódde, "Huzur, dua goríba. Bicí ocántit fori gelam boi, endilla de hoi no fari." Hoódde keén? Ó huzur, ze honó musolman zodi, Rohingya musolman zodi mori zargoi de óile, Eçé alada musolman Ruhingyalla buliyóre aziya koborostan nái, beggúnore sita hálor mazé goródde, nauzubillah. Aziya musolman ólor elakar bútore táki Allah Rabbul Alamine Ruhingya musolmanore muhábbot goijjé. Aziya iman nosib goijjé Ruhingya musolman ólore. Engiri ador gorónor foreyó Allaye añárare sóhi dormo, Islam dormo yián nosib goijjé, Allaye muhábbot goijjé. Allaye Ruhingya musolman ólor kolbor bútore Allaye Islam dormo yián dhukaiyóre, Islam dormo loiyóre sazaiyóre, beggúnore imandar banai aziya ó Ruhingyar musolman ól. Allaye añárare fobitro dormo yián dil, añárar bafor dormo yián loi solil. Añárar dada dadi, nana nani beggín foijjonto Islam dormo kobul goijjil de. Beggúne Islam dormo mozi solil de. Aziya gaer mullukor mazé zaiyóre nizor dormo aziya dormo mozin zai, nizor ekkán musolman ólor koborostan mazé dofon ói no farer. Kiristan ólor sita hálor mazé dofon ówa forer. Ó Ruhingya musolman ól, tiañ foicá hoddin tuáñr kobor mazé honodin tuáñr fuare no zaibo. Tuñí zettún mazé duniyattún fure zaibo goi, tuáñr fuare honodin tuáñr mal amal no zaibo. Tuáñttú háli háte kobor mazé zagói foribo. Háli háte kobor zagói foribo. Héndilla aziya foicár laloc gorí, tiañr laloc gorí, aziya Amerikat de, Kanadat zaiyóre Ruhingya musolman ólottún Kiristan ólor sita hálor mazé dofon ówa forer, nauzubillah. Maiyafua ólor obosta endilla hóraf, endilla hóraf óiye de. Maiyafua híbaye zodi sára din báttun alga furuc aní nizor góror bútore golailleyó, nizor cúddo zamai mohór diyére, zibáye neká goríyore tuáñre góror mazé lamai ainnil de, endilla cúddor zamaiye zodi maiyafuare zodi honó ekkán bada diye de óile, maiyafua ólottún fuluc ólor lombor táke bóle, hétonor mazé fuluc ól kol di cáte cáte zamaire bañdiyóre loi zagói. Ó Ruhingya musolman ól, aziya añára ettefak ettehad báñgi zargói. Ruhingya musolman ól guruf bañdí táikkil de, ibá asé báñgi zargói. Zettún mazé alada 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 sira gorí felaibo musolmanor morotfua de maiyafua ólore. Aziya iman hoiyóre tuáñi no faibo, iman hoiyóre hárai felaibo. Héndilla obosta soler diya. Hé Kiristan ólor decor mazé ki hoiyé de, maiyafua híbare, zibá kolima foijjé musolman óiye, e maiyafua híba aziya Kiristan ólor sita hálor mazé dofon óiye. Fua íbaye Allattún dua gorér, "Ó Allah, aziya íba uggúa dindar nekkar ebadot guzar musolmanor maiyafua ónor foriyó. Aziya íbattún Kiristan ólor sita hálor mazé dofon foijjé Allah." En hoiyóre morotfuaye beci dua gorér. Accá, yián eddúre stop diyér. Hotá yián eddúre stop diyér. Mokkar zominor mazé Cék Wahán hoilam de buzurgo, íba mara zonor fore, íbare dofon donor fore bout din foijjonto giyé goi, bout zamana foijjonto guzori giyé goi. Areggúa e elaka yiánottún areggúa maiyafua mara giyé. Ki bola? Maiyafua mara giyé. Maiyafuare koborstanor mazé dofon diyé lói de somot manúic ókkole hoódde, "Yián mazé Cék Wahánor kobor. Ibá toó kobor bicí furan ói giyé goi. Cék Wahánor haddí gúmbare kessú no táibo." Maiyafua ibáre Cék Wahánor koboror mazé dile ki óiye buli hoi manúic ókkolor fáisala loi. Cék Wahán kobor ibá furan ói giyé de tolla, elakar musolmanor maiyafua zibá asé, Mokkar maiyafua, híbare Cék Wahánor koboror mazé dibálla, Cék Wahánor kobor zettót mazé kurilo, saádde endilla uggúa maiyafua koboror mazé, ze maiyafua Arob dólar maiyafua no, ze maiyafua Arob surot maiyafua, zibá ítara bicí taajjub ói giyé goi. Ibá de maiyafua elakar honó maiyafua no. Ibá honó Arobi maiyafua no. Ibá uggúa maiyafua saite saite, ibá uggúa Yurop kantrir maiyafua endor dor lage. Hodiyar maiyafua buli hoi, ítara beci taajjub ói giyé goi. Ítara ki óiye? Eçé kiyólla Cék Wahánor koboror mazé, Cék Wahán nái, ibá to furan kobor, Cék Wahánor koboror mazé uggúa maiyafua dahá zar. Ki obosta mamela, iín hondilla mamela, en hoiyóre beci taajjub óiye. Ela hójor cómot háji ókkole funer, folana zagar mazé bóle endilla uggúa maiyafua, Cék Wahánor koboror mazé bóle uggúa maiyafua lot faigiyé. Manúic ókkole zai zaiyóre sar goi, útara zai sar goi, hítara zai sar goi, útara zai sar goi. Hoódde Cék Wahánor koboror mazé uggúa maiyafua asé, honíkka sine né sar goi buli hoi. Accá, bout zone sar sar. Ó ze maiyafua, Yurop kantrir maiyafua. Sitahalar mazé gara felailde, monot asé né onorattún? Sitahalar mazé gara felailde maiyafua. Maiyafua híba ze morotfuar hátor mazé iman ainníl, morotfua híba yó Mokkar zominor mazé hój goittó aiccé, hójor thaimot. Manúic ókkol zai zaiyóre saádde cómot, ete hoódde hondilla. Aññí ekkána gorí zai sai goi na, ibá keén maiyafua? En hoiyóre morotfua híbaye ó musolmanor koborostánor mazé zai, Cék Wahánor koboror mazé saádde. Maiyafua íba uba, ze maiyafuare niki híte kolima forai dil, subhánallah. Yurop kantrir maiyafua, nizor bandobi maiyafua, ze maiyafuare niki híte kolima forail. Maiyafua híba Cék Wahánor koboror mazé, Allah Robbul Alamine Cék Wahánor koboror mazé foóñsai diyé diya. Ó maiyafua, aziya tui musolmanor dormo kobul goijjós de hétolla, aziya Islam dormo kobul goijjós de hétolla, Allah Robbul Alamine hoódde, ó bondi, ó maiyafua, tui Islam dormo kobul gorónor foreyó tui Allah Robbul Alaminor ebadot goijjós de hétolla, Kiristan ókkole tarar sitahalar mazé garaileyó, aññí toré honódin sitahalar mazé noraikiyum, aññí toré musolmanor koboror mazé foóñsai diyum. Allah Robbul Alamine Yurop kantrittún, miçer bútottún, maiyafua híba dindar de, nekkar de hétolla, Allah Robbul Alamine maiyafua híbare miçer bútottún musolmanor koborostánor mazé aníyore foóñsai diyé, alhamdulillah. Ei manúic íbaye hoódde, maiyafua íbare aññí siní. Ó ma, tui keén sinós? Manúic taajjub ói giyé, añára to honíkka no siní, tui keén sinós? Hoódde inna illa góthona. Ibá uggúa Kiristanor maiyafua, ibá añár hátor mazé kolima foijjíl. Maiyafuare maa bafe Kiristanor sitahalar mazé dofon di felail. Aññí beci sinta goijjílam, aziya imandar maiyafua ónor foreyó aziya Kiristan ókkolor sitahalar mazé dofon ówa de fore Allattún dua goijjílam. Allah Robbul Alamine maiyafua híbare miçer bútottún Allar kudurot estemal goríyore sitahalar mazé norakiyóre musolmanor koborostánor mazé foóñsai di felail diya. Hoçé foóñsai diyé de bóle? Allah fare no fare? Allah boro karigor. Fahar báñgi sagor banar, sagor balusor, Allah boro karigor. Fahar báñgi sagor banar, sagor balusor. Thoni sára asman raikké cóinnor ufor, zominore bazai raikké meçir ufor, Allah boro karigor. Fahar báñgi sagor banar, sagor balusor, Allah boro karigor. Feroinnare dhufai maijjós sagoror bútor, Allah boro karigor. Fulor bagan banai diyó sagonor bútor. Fare de íba honnúa? Fare de íba honnúa? Allah Robbul Alamine e maiyafua híbare Kiristanor sitahalattún musolmanor koborostánor mazé aní foóñsai diyé, alhamdulillah. Toi Cék Wahán hoçé? Íba har kobor? Cék Wahánor kobor. Cék Wahán hoçé giyé? Cék Wahánor kobor mazé zodi maiyafua íbare aní de, Cék Wahán giyé hoçé? Manúic ól taajjub óiye. Manúice plan goijjé de hondilla, óde ó bái, tuñí tuáñr decór mazé zonor fore honó kobor híbar mazé honó Cék Wahánor kobor asé né saiyó sai. Hone hoódde? Mokkar maincé hoódde. Maiyafua ibáre zodi Cék Wahánor koboror mazé aní diyé de óile, Cék Wahánore héçe loi zai de fán lage. Morotfua íte dhorar. Giyói. Kiristhánor sita hálar mazé zai faribó né? Musolmanor fuaggúa zai no faribó. Bout plan gore zai no farer. Gíra lagai eçe. Gíra lagai zai no farer. Hé dhairek arek dinná maiyafuar maa baforé zaiyóre hoódde, tuáñr zerfua zibá néki duniyattún furai giyé goi, ibá kiristhán hísafe mori giyé de noó. Maiyafua híba musolmanor kolima foijjé, tuáñr maiyafua híba kiristhán ólor sita hálar mazé nái. Allah Robbul Alamine maiyafua tuáñr zerfuare entún héntún loi ó Mokkar zominor mazé, Mokkar zominor koborstanor mazé foóñsai di felailó. Haré hoiyé de? Ó kiristhánor maa baforé zaiyóre hoiyé de. Héti fool né hone? Hone hoódde? Kiristhánor maa bafe hoódde, ite honó fool né. Ki hoós ín? Añár maiyaye kolima hoótte foijjé, añár maiyafua musolmanor koborstanor mazé giyé hoódde. Hoódde cérez dóro, wada goré. Héen téen goríyore safor dua. Honó Cék Wahán honó kobor íbar mazé asé né nái safor dua. Hoódde sai, célez dóijje. Zaiyóre dhairek maiyafuare ze koboror mazé dofon diyé, kobor híbar mazé saádde Cék Wahán kobor híbar mazé, nauzubillah. Hoçé bóle? Íbar mazé, tuáñr maiyafua íba nái. E maiyafua híbar Allah Robbul Alamine iman kobul goijjé de tolla musolmanor koborstanor mazé foóñsai diyé, Cék Wahánore héçe aní diyé. Te Cék Wahán buzurgo manúic buli hoór, íba ki duc goijjé? Ete zanai diyé, habos ekkán fathaiye Mokkar zominot. Ói, onorá zibá Cék Wahán asé, e híba maiyafuar sita hálar mazé aziya maiyafuar kobor mazé dahá zar. Ó mare, itará zaiyóre bouwóttun fusár gorér, tuáñr zamai keén accíl? Bicí bála accíl. Mattún fusár gorér, keén accíl? Ba bondú bát beggúnottún fusár gorér. Tará beggúne Cék Wahánor nam goré. Cék Wahán bicí bála accíl enko. Bouwó hoódde bála accíl, kintu ekkán hoódde ki, ekkán aññí loiyóre, añár zamai añár loi milmilap gorónor fore, musolmanor dórmor bútore, musolmanor córiyotor bútore asé dé gusól gorí fela. Kiristhán ólor dórmor bútore asé dé gusól no gorá. Kiristhán óle milmilapor fore gusól no goré. Musolmanottún gusól gorá fore, hámaka gusól gorónan wajib, hámaka gusól goráiye foribó. E aññí loiyóre añár zamaye añár loiyóre milmilabor fore gusól goittó de híyan ekkán nifrot goittó. Aziya zodi kiristhán óitam aññí, añárttun dase gusól gorá no foittó. En hoiyóre kiristhán ólottún gusól gorá no fore de yíanore fosón goré, musolman ólottún milmilabor fore gusól gorá fore de yíanore nifrot goittó de yían. Allah Robbul Alamin Cék Wahán sára zibon bór nomaz foronor foreyó, engiri bála hotá fosár gorónor foreyó, endilla buzurg ónor foreyó, Allah Robbul Alaminor ekkán córiyotore nifrot gorónor harone Allaye Cék Wahánor kobor íbare musolmanor koborstanor bútore no rakíyore kiristhán ólor koboror mazé foóñsai di felailé, nauzubillah. Hétolla Islamor rukunor, ó musolmanor morotfua de maiyafua ól, aziya ze honó manúice, ze honó morotfua óle aziya nomás no foredde, nomás no foronor fore manúic íbattún dilor mazé ocánti lager. Mouka faile nomás fori dibo de dilor mazé yían zodi asé de óile, manúic íbaye kobira guná goijjé en hoó zaibo, kintu manúic íba kafer ói giyé en hoó no zaibo. Kiyá híbaye no goré de guná buli mone gorér. Ar hodún musolmanor morotfua de maiyafua ól nomás no foronor foreyó, nomás no foille keno nomás no fori fare? Musolmanor dórmor bútore nomás soddiyan bicí bor. Aziya zodi aññí oinno dórmor mazé óitam, añáttu nomás fora no foittó. En hoiyóre zodi dilor mazé anódde musolmanor morotfua de maiyafua ól, sattar mazé hottó hottó juma forile no óibo. Sára zibon bór, sára zibon bór kualoré dóni faribí dé. Aziya tui zodi fañs okto nomazoré ba jamator sáte zodi adai no gorós, nomazoré zodi inkar no gorós, cótiyoré zodi inkar gorós dóile, ó musolmanor morot fua de maiyafua ól, aziya tui imandaror listittún haçiyóre kafer ólor listit mazé uçí zaibi goi. Kiyá? Nomaz sóddiyan ahámmul ebadot. Islamor ekkán boro rukun, yiánore zen inkar goijjós, no foille fare buli hoi, no foille kene buli hoi, ze niferot goijjós, ekkán rukunore tui kufiri gori felaiyós, okkore musolmanor dairattú zaibi goi. Allahu Akbar. Aziya Cekh Wahan, ekkán sadaron jinisore niferot goronor zoriya, Cekh Wahanottún aziya sita hálar mazé dofon ói foijjé. Hétolla maiyafua, dindar maiyafua, nekkar maiyafua, kiristan ólor bútore táki, maa baf kiristan ólor foriyó, dóra dóra óileyo Allar muhábbot dilor bútore zoimme de hétolla, héndilla maiyafua híbaye Islam dormo kobul goijjé né no gore? Be nekkar né, dindar né náki no? Allah Rabbul Alamin endilla maiyafua ólore dindar boni duniyattú zaibálla toufik nosib formá. Íba óilde dindar maiyafua, nekkar maiyafua. Hár somot Allar ebadot goribo, zamair hókum manibo. Íba óilde dindar maiyafua. Tóile maiyafua zati ólor bútore hodún dindar maiyafuain asé, ar hodún ki asé? Bodkar maiyafuain asé. Ki maiyafuain? Bodkar maiyafuain. Dindar maiyafuainor alamot hoán hoilé mane añára sairgán. Bura maiyafuain keéngori siniyum añára, háraf maiyafuain keéngori siniyum? Hoóde háraf maiyafuain soniba foisé óile sówan, hoán? Onora hoóna dhoóñr gorí? Hoán? Sówan. Ek nomborot. Ek nomborot bura maiyafuaindor sifot óilde, ek nomborot mazé óilde annana maiyafuain ól. Ki maiyafuain? Annana maiyafuain. Annana maiyafuain hoóde ó maiyafua ólore, ze maiyafua ól hár somot mazé hañdi hañdi táke. Ki gori táke bóle? Hañdi hañdi táke. Óiya noóiya hañdibo. Sadaron zamai ekkán hotá hoilé hañdibo. Córiyotor ekkán ham nogoré de tolla. Zamaiye yían hókum goijjé buli, zamaiye hoiyé buliyóre, híyanor mazé hañdibo. Hár somot mazé hañdi hañdi táke de maiyafuain ól. Añára thári de maiyafuar kolobgán bicí noroya. Maiyafuar kolob, maiyafua íbar kolob bicí norom. En hoiyére añára maiyafua íbare bicí bála buli mone gorí. Maiyafuar kolob norom buli mone gorí. Maiyafua dindar buli mone gorí. No, no. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, hár somot mazé óiya noóiya hañdi hañdi táke de, gal siri saki táke de, endilla maiyafuain ól, ín óilde bodkar maiyafuain, ín óilde nekkar maiyafuain no. Bodkar maiyafuain ek lombor forisoi ki hoilam de? Ala onorar góror mazé ziín asé, hín ki híndilla náki no, onora try gorí sai fariban. Ek lomboror mazé annana maiyafuain ól, óiya noóiya hañdibo, óiya noóiya galore siri siri tákibo de maiyafuain ól. Añára thári de maiyafuain ín gom maiyafuain en mone gorí. Ó musolmanor morotfua de maiyafuain ól, gom gorí forisoi gorí loiba. Hañda fore de zagat hañdibo, hañda no fore de zagat hañdibo. Óiya noóiya hañdi hañdi táke de endilla maiyafuain ól, ín óilde nekkar maiyafuain no, ín óilde bála maiyafuain no. Dui lomboror mazé óilde hannana maiyafuain ól. Ki maiyafuain bóle? Hannana maiyafuain hoóde ó maiyafua ólore, ze maiyafuattún sob somoi fet furi furi tákibo. Fet fura fore de zagat fet furibo, fet no fura de zagat fet no furibo. Endilla óiya noóiya fet furi furi táke de maiyafuain ól. Añára mone gorí de maiyafua e zati íbattún bicí fet fure. Íba bicí ken gom maiyafua ya, kolob norom ola maiyafua. Engiri ken fet fure buli hoiyóre, añára maiyafua híbare bála mone gorí. Maiyafua híba gom maiyafua buli mone gorí. Maiyafua híba dindar buli mone gorí. Allar nobi hoódde endilla maiyafuain ól, hannana maiyafuain ól. Hár somot mazé fet furi furi táke de endilla maiyafuain ól. Ín óilde dindar maiyafuain no, ín óilde bodkar maiyafuain ól. Ín óilde ki maiyafuain bóle? Botkar maiyafuain. Tin nombor or mazé óilde monnana maiyafuain ól. Ki maiyafuain bóle? Monnana maiyafuain. Monnana maiyafuain hoóde ó maiyafua ólore, ze maiyafua óle hár cómot mazé kúñça di kúñça di táke de maiyafuain ól. Índilla to manúic nái, maiyafuain nái? Eé? Hoóñtte zamaire ador laiggíl buli hór horíye bazarottún loiyére, ek zura idda cánthar di buli arek dinna hotát uçíyere, ó maiyafua, aziya tu zamaire kúñça dór, cánthar fiñdor din hár hoi faron no buli hoiyére, óiya noóiya zamaire kúñça de de héndilla maiyafuain ól. Aziya aró góror mazé zorurotor ottór mazé tui ek kodda salon diyós buli oró. Aziya ar dinna hotáttu hotá uçí oró. Maiyafua híbare kúñça dódde hédinna yó toré ek kodda salon dilam. En hoiyére, héndilla kúñça di kúñça di adot asé de maiyafuain óla. Ílla to maiyafuain nái. Hár cómot mazé kúñça di kúñça di héndilla adot asé de maiyafuain ól. Tui óilde dindar maiyafua no, nekkar maiyafua no. Tui óilde bicí bura maiyafua. Botkar maiyafuain de sifot hoón báiyo. Ek nomborot ki hoilam de? Hár cómot mazé óiya noóiya hañdi hañdi táke óiya maiyafua. Dui nomboror mazé ki hoilam de? Hár cómot mazé óiya noóiya fet furai furai táke de maiyafuain ól. Botkar maiyafuain ól. Tin nomboror mazé ki maiyafuain hoilam de? Kúñça di di monnana maiyafuain ól. Kúñça di di adot asé de maiyafuain ól. Gom maiyafuain no. Sair nomboror mazé óiye de háddada maiyafuain ól. Ki maiyafuain bóle? Háddada hoóde galu salu maiyafuain. Ki maiyafuain? Maiyafuaindor bútore ílla duna sob somot gal goré de. Maiyafua uggúa faile, óiye, íbattú gal goríbo de. Añár borot hén accíl, fólon accíl, dosón accíl. Ó ma, keéngorí soillílam to hoi fare né. Honó biyari, alhamdulillah, añárar górottu zai no fare, loiyí loiyí hámaká honókkan. Ki goríbo de bóle? Loféla iyén hoódde, honó biyari, bargua biyari, hoor biyari, cánthar biyari, sonahár biyari, alhamdulillah, górottu eéñte zaigói no fare, hámaká loféla iyé. Ki cúndor gorí soillílam de, mane gal gorédde banaibá. Ehón bargua biyarittu fusár gorí saiyó naiya. Bargua biyari gorí fusár gorí de, hoóde ba engiri roide roide, gorome gorome, duri duri ro. Tui howá thiañ fa? Atikká dinor mazé howá besor, tui fondaicca fondaicca howá laf gorí faribá? Hoóde uzur, gom mikká bana duizon faile ó maiyafuain. Uggúar mazé 1000 1000, 2000 fai fela bóle laf laf. Hotá buzé, ítarattú bicí laf ói zagói. Hotá buzón né? E galu salu goré de maiyafuain ódun asé de, hár cómot mazé gal goré de. Gal goittó maiyafuain loi no faile areggúattún dóri aní asé na biçi fan há háice na. Héen hoi góror mazé aní nize bade thiañ hóros gorí fan hábai saní aró toó híbar galín fúna. Endilla dun maiyafuain asé, ebbe gal mari mari táke de. Feder, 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 feder. Endilla galu salu zin maiyafuain ól asé, galla maiyafuain, endilla botkar maiyafuain. Inore hoódde háddada maiyafuain ól. Sair lomboror mazé ó maiyafuain ól, ze maiyafuain ól hár cómot mazé galu salu gorí gorí táke. Ó galu salu gorí maiyafuain ól, tui óilde dindar maiyafua no, tui óilde botkar maiyafua. Maiyafuar, botkar maiyafuar sair lombor forisoy de. Ze maiyafuain ól hár cómot mazé galu salu goríbo. Ki goríbo? Fañs lombor mazé de códdada maiyafuain. Ki maiyafuain bóle? Códdada maiyafuain. Códdada maiyafuain hoóde ó maiyafua ólore, ze maiyafua yó sob cómot háddi háddi tákibo. Óiya noóiya háddi háddi, morotfuain háddi háddi, alga morotfuain háddi háddi adot asé de maiyafuain ól. Ó maiyafua, tui óilde dindar maiyafua no. Ki gorí adot asé de bóle? Háddi háddi. Híba zudi háddi adot asé de maiyafua, ze honó hás, hormo góror hás goródde óileyo, moris baçedde hé halotor mazé óileyo, salon radedde hé halotor mazé óileyo, torhari kuçedde hé halotor mazé óileyo, maiyafua híba honóikka zudi honóggua morotfua góror dhagottún zudi centar mata mata añçe zargói dóile, Ó ma, ibá honnúa soón buli hoói, hé durór mazé dógan eriyóre torhari gorédde héntun. Ibá honnúa soón buli hoói, maiyafua ibáttun ságo foré. Adot ói giyé dé tolla. Bicí bicí kemor góror mazé uwá, ibá terfalor giya tó, forda, terfalottú honó dahá no za, attó fóñt gorí felaiyé. Saiyó na, onorá kiyal goijjó na, foñte foñte attó fóñta. Honó morotfua rasta bái háñçi zailé hát di saibolla fóñt ibá rakí diyé dé. Attó hana gorí félaiye, baade terfalokkán hana gorí félaiye dé. Héndilla hát di hát di adot asé dé maiyafuain ól. Iínoré códda maiyafuain buli hoó. Iín óiye dé nekkar maiyafuain noó, iín óiye dé bodkar maiyafuain ól. Ó hát di hát di adot asé dé maiyafuain ól. Aziya dó tuñí algua furuc fuaré dó hát dór. Allah Robbul Alamine tuáñre bodkar ólor serangor mazé tuli félaiye. Ho lombor faiyó? Fañs lombor. Só lombor or mazé óiye dé borraga maiyafuain ól. Ki maiyafuain bóle? Borraga maiyafuain. Borraga maiyafuain hoó dé ó maiyafua ólore. Ze maiyafua ól hár cómor mazé háñzi baredde, fiñdibar adot asé dé maiyafuain ól. Kiyór adot asé dé bóle? Háñzi baredde, fiñdibar. Hár cómor mazé zamaire hoó dé, tuñí bazarot zailé yíanolla uggúa keñça óile ainnó na. Ótoso 150 thiañ loi giyé dé. 100 thiañr normal mikká mas loile 50 thiañr bazar loibo. Loi dé 150 thiañ kessú nai dé dekónor foriyó. Maiyafua ibá hoódde failla uggúa molla keñça óile ainnó na. Hár cómor mazé zamaire sona háredde, bazur hoóredde, tañi horor horor, mata horor, hár cómor mazé sona háror. Oinno sára di di háñzi háñzi adot asé dé maiyafuain ól. Ó maiyafuar, tui dindar maiyafua no. Allah Robbul Alaminore razi goríbolla mon cá no tottún. Zamai razi goríbolla mon cá no, háñzi baredde fiñdibar. Tottún erada híndilla, tui óilde nekkar maiyafua no, tui óilde bodkar maiyafuain ól. Ki maiyafuain bóle? Bodkar maiyafuain. E háñzi baredde fiñdibar adot raké dé, héndilla maiyafuain ól. Aziya zamai ól gorib ne, thiañ asé ne naki nai, iín no saibo. Hár cómor mazé sára dibo, ainna failla mazé hoziya goríbo. Ó maiyafua, Allah Robbul Alaminor ebadot goríbi, cámir hédmot goríbi. Yián noiya horodún ainile mottor, zamaiye zodi noiya horodún aní dé, córiyote hoódde noiya hoor iín fiñdi, tar zamair muúntu muúntu nas. Kúci lage fán, dil etminan ó fán. Cúrur mazé ayat foijjílam, "Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma." Cúrur mazé aññí foijjílam duwa, maiyafua ólore banaiyé dé morotfuar etminanolla. Aziya toré to morotfuar etminanolla, dil thánda óibolla, mon kúci óibolla banaiyé dé, ó maiyafua zati ól. Tui udún noiya hoor loi diyé din, ken zamair muúntu honodin no fiñdiyóre. Ar góror mazé beraito zaile hédin fiñde dé, melat zaile hédin fiñde dé, baáre zedin neile hédin fiñde dé. Ó maiyafua zati, tui zodi aziya háñziyóre fiñdiyóre, baáre mikká neiliyóre furuc fuain óle tarattún dekíle bála lagibó, kúci lagibó. En hoiyóre alga manúic ólore zinot daháibar erada loi zodi hoor kinnot dóile, alga manúic ólore zinot daháibar niyot zodi sona hár dóilla dóile, ó maiyafua, tui óilde zaniya maiyafua, zaniya maiyafua. Ó maiyafua zati, háliya kiyamotor maçor mazé, ó maiyafua, tui uggúa maiyafuaye cót cót morotfua ólore tui háñzi bañdí beforda ói no óilde no. Tui uggúa maiyafua beforda ói no óilonor zoriya cót cót morotfua óle tor befordagir ikká saiyóre, zedún morotfua óle dilor mazé, monor mazé kolfana goijjé, bura kolfana. Morotfua híba yó zena gorílo, sokor zena goijjé, soke saiyóre. Demake báfiyóre demakor zena goijjé, háte dóijje dóile háte zena goijjé, kolobe zodi monor mazé ainné dóile kolobor zena goijjé. Ó maiyafua, aziya zoriya, tui uggúa maiyafua beborda óiyonor zoriya, cóto cót morotfuale toré dó saiyóre guná hamaiyé de yíanor mazé. Ó maiyafua, tui óilde jahannomi maiyafua de maiyafua. Házar házar morotfualore tui jahannamor mazé foóñsai di felabi. Hétolla maiyafualore ze honó baforot zo, ze honó dhattháhana zo, zinot loiyóre, cáñza mazaiyóre, noda feçai faijjum de né, incállah? Faribó de né, incállah? Kiyólla onáye guná gorban doiyus hoó de ínoré. Zedún morotfual íbattún kúcbu hásil goríbo, endilla dún burká baire de burkár bútottu sai morotfuale kolfona gorí fare. Ín óilde dilor zena, monor zena, sokor zena, hanor zena. Zenattún basi tákibolla cesta gora foribó. إن الدنيا حلوة خضرة. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, duniya yián micthi, حلوة, micthi yián micthi, خضرة, dil kúci lage de endilla duniya. وأن الله مستخلفكم فيها. Allar nobi hoódde duniya yiánor girosdar banai dilam añí tuáñrare. Ó musolmanor morotfua de maiyafual, duniya yiánor girosdar añí tuáñrare banai dilam. فينظر كيف تعملون. Duniyar mazé tuáñra ki goró no goró, ekkena gorí saibolla. فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. Allar nobi hoódde tuáñra duniyattún basi táiba, duniyar duhattún basi táiba. Duniya, duniya, duniya buli hoi foicá hori duggún hamailiyó. Duniya buli hoi cúna 10 thukul, 12 thukul zurailiyó. Duniya hoi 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 zodi tuñí bodda bodda duan zurailiyó. Duniya hoi zodi tuñí gari zurailiyó. Ó musolmanor morotfua de maiyafual, duniyaye tuáñre engiri fissá lasottú endilla uggúa lati maribo de. Engiri lati maribo, duniyaye bout dur foijjonto felai di felaibo. Duniya tuáñr fúañre no zaibo, ekkán sada kofon diyóre tuáñttún koboror mazé zagói foribo. ألا يا ساكن القصر المعلى، ستدفن عن قريب في التراب. Ó 10 tala, 15 tala, 20 tala, 200 tala bildingor mazé ayaci gorédde manúic ól. Ekká Dubair mazé ekkán asé de, hotá buzón niya? Burj Khalifa bóle nam. Ki nam? Bilding iánor nam ki nam? Burj Khalifa. Bildingor nam diyé de Burj Khalifa. 200 tala, ho tala? 200 tala. Iín hotá hoitó fura dar gorí ki? Ó 200 tala bildingor mazé zindigi goródde musolmanor morotfua de maiyafual. 100 tala, 50 tala bildingor mazé ayaci gorédde morotfual. Saudi Arab ola hoódde Dubai ekalla 200 tala bani faittó. Hiyattún aró usol bilding añí baindum. Zita ziti dedde bilding bañdar mazé musolman dece. Ó musolman, Allar uzu saá foitte de, al deccán kene Islami hókumot bone. Deccánor mazé ken Islami hókumot sole, manúicor ken bála insaf óitto de héçe. Musolman kuala aziya duniya loi fagol ói, Kiristan ólor Amerikar besa ken ói giyói goó sai. Sára duniyar mazé musolmanor dec agagura tákileyó, musolman dec tákileyó, beggúne kessú ke kessú besa ói giyói goi. Ekmatro sóhi hókumot, ekmatro Kurani hókumot sole ekkán dec asé, yián óilde musolmanor dec, Kurani hókumot sole de Afganistan. Honnán bóle? Afganistan bade eçe ekkán uddú Islami hókumot sole de dec nái. Ó 200 tala bildingor mazé zindigi gorédde manúic ól, honodin tor bilding koboror mazé no zaibo, koboror mazé no zaibo. Tore duniyaye engiri lati maribo de. Tottún lasottún duniyaye lati mariyóre ekkán sada kofon diyére, tottú duniyattún háli áte koboror mazé zagói foribo. ألا يا ساكن القصر المعلى، ستدفن عن قريب في التراب. Hámaka, hámaka miçir tole tottún hámaka zagói foribo. Duniyar mazé honodin, honodin tái no faribi. Honodin duniyar mazé tái no faribi. Hétolla maiyafua ólor bútore hodún nekkar asé, hodún ki asé? Bodkar asé. Bodkar maiyafua ólor forisoy failam de na, incállah? Howan hoiyé de? Sowan. Ek lomborot ki? Annana maiyafuain. Hár cómot mazé hañdi hañdi táke de maiyafuain. Dui lombor mazé hannana maiyafuain. Ó yián ó, yián fet furi furi táke de maiyafuain. Tin lombor mazé monnana maiyafuain ól. Hár somot mazé kúñça di kúñça di ade sase de maiyafuain ól. Sair lombor mazé óiye de ki? Haddada maiyafuain ól. Galu salu gorí gorí táke de maiyafuain ól, botkar maiyafuain. Fañs lombor mazé óiye de caddada maiyafuain ól. Hár somot mazé haddi haddi ade sase de maiyafuain ól, botkar maiyafuain ól. Só lombor mazé borraga maiyafuain ól. Borraga maiyafuain hoóde hár somot mazé hañzibar edde fiñdibar adot asé de maiyafuain ól. Ín óilde beci botkar, beci botkar.